Ahmet Bey günaydınlar. Günaydın. Şimdi siz bizim yaklaşık bir haftadan beri horlama protezi kullanan hastamızsınız. Buraya çok fazla şikayetlerle gelmiştiniz. İşte uykunuzu alamadığınızı, şofördünüz, sizin mesleğinizi yapmanızı engelliyordu. Öncelikle tedaviye başlamadan önce sıkıntılarınız neydi? Bunu biraz paylaşabilir misiniz? Tedaviye başlamadan önce hocam öncelikle teşekkür ederim size yani bu dertten beni kurtardığınız için. Yani sıkıntılı günlerdi yani uykumu alamıyorum. Evde rahat yatamıyorsun. Rahatsız oluyorlar. Yani öyle bir yani horluyorsun ki yani horlama şey yapın yani evde olan misafir bile rahatsız oluyordu yani. Sabah kalkıyorsun yani günün hiç bitmek bilmiyor. Gün içinde uykulama yapıyorsun. Peki mesela ne kadar uyursanız uyuyun sabahları yorgun mu kalkardınız? Tabii ki. Zaten uyumuyorsun. Uyuyoruz zannediyorum ama uyumuyorum. Evet. Yani çünkü gece yani başıma en çok yorgun olduğum zaman yani yatakta uzandığım zaman gene aklım başımda yani öyle hayal meyal. Derin uykuya bir türlü geçemiyorsun. Geçemiyorsun, hayır. Evet. Peki sizi bu şoförlük yaparken nasıl etkiliyordu mesela bu hastalık? Tabii ki sonuçta akşam dinlendiğimiz için şimdi gün 24 saat bir kullanma süremiz vardı bizim. Gece olunca dinlenmek istiyorsun, yatıyorsun. Horladığın için, şey yaptığın için uykumuzu alamıyorum. Evet. Gündüz kalkıyorum bu sefer. Yorgun halde tamam gidiyorsun 1 saat yolculuk ettikten sonra gene uykun geliyor. Evet. Normalde mesela sizin en az 4-5 saat kullanabilme şansınız var değil mi? Yani tabii normalde ki, onun üzerine mola vermeniz lazım ama tabii ki. siz 1 saat kullandıktan sonra direkt uykunuz geliyor. Tabii ki 1 saat kullanıyorsun uykun geliyor. Yatıyorsun bu sefer yol gidemiyorsun, yol kat edemiyorsun. Evet. Hep sıkıntı. Sinirli oluyorsun, çok asabi oluyorsun bu sefer uykunu alamadıktan sonra. Peki protezi kullanınca neler değişti? Ya protezi kullanınca çok şeyler değişti. Ben yani nasıl söyleyeyim yani ilk günden yapıldı, aldım, taktım ve bunun faydasını çok gördüm. Evet. Size de ondan teşekkür ediyorum. Yani bu dertten beni kullandınız. Ben hatta şey kullanıyordum, maske kullanıyordum. Ona bir gün kullanamadım onu. Evet. Bir gün yani dedim ya olacağı işe var yani bu kullanamadıktan sonra kullanamıyor. Evet. Bir araştırdım, buldum yani o akşam hatta siz denk geldiniz bana internette yani Allah'ın bir lütfu diyeyim yani. Öyle işte geldim, kullandım ve 4 gün oluyor. Evet. 4 gün oluyor yapalı. 4 günden beri ben uykumu alıp sabah erkenden kalkıyorum. Yani çok da mutluyum. Yani Uykunuz geliyor mu peki gün içerisinde bunu kullandıktan sonra? Hayır. Onlar gelmiyor. Tamam. O zaman her şey yolunda. İnşallah bir sonraki kontrolde görüşmek üzere. İnşallah. Sağ olun. Görüşürüz. Sağ olun. Teşekkür ederim. Sağ olun. Sağ olun.